โอเคเสียงเข้าแล้วเนาะสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ยินดีต้อนรับครับเข้ามาสู่เต็นท์ของโดรานะครับวันนี้ต้องพูดว่าเรามาทำงานออฟฟิศต่อดีกับไอ้นาร์เรเตอร์ที่มันกวนค่อนข้างกวนตีนเลยเนี่ยแหละก็คือคราวที่แล้วคราวนี้อะไรคราวที่แล้วเราได้เล่นแบบน่าจะเอนดิ้งแต่ถ้าถามว่าเอนดิ้งเกือบครบไหมผมจำได้ถ้าไปที่แอบไปดูสปอยล์มานิดหนึ่งคือยังไม่ครบแต่วันนี้เราจะมาลอง new content กันไงล่ะมันมีประตูเปิดอยู่ว่า new content เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันเลยดีกว่าไปว่าแต่เสียงเกมน่าจะเข้าเนาะโอเคน่าจะเข้าแหละงั้นไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวดึกมีแต่เสียงออฟฟิศ เอ๊ะลืมขอเวลาสักครู่นะครับทุกท่านเดี๋ยวขอดีทวิตตรงนี้แป๊บนึงงั้นระหว่างนี้เราก็ฟังเรื่องของคนที่ชื่อสแตนเลย์ต่อไปคนนั้นอยู่ไหนแหวอันนี้He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor กำลังจะเริ่มแล้ว telling him what buttons to push, โอเค how ท long วิต to push เรียบร้อย and in what order. This is what นี่คือ employee 427 ทำทุกเดือนทุกปี every year. ทุกวัน Others might have considered it soul-rending แม้ว่าคนอื่นจะมองว่างานนี้น่าเบื่อ the moment that the orders came in. สแตนเลย์สนุกกับทุกงานที่เข้ามาเหมือนกับเขามาเพื่อทำงานนี้เกิดมาเพื่อทำงานนี้สแตนเลย์นั้นมีความสุข And then one day something very peculiar happened. แต่มีบางอย่าง Would forever เดี๋ยว change Stanley. เราเคยเล่นไปแล้วเราข้ามแล้วกัน โอเค All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. ไป meeting room โอเค A memo. คือคราวที่แล้วเนี่ยเราเนี่ยประตูเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าประตูนี้นะไปจุ๊บ Oh, new content? What does that mean? New content. เราจะไปทางนั้นอะไปไม่ได้หรอ งั้นเราไปลองดู new content กันเลยดีกว่าไปThe end is never the end Hello, and thank you for playing the Stanley Parable Ultra Deluxe. ขอบคุณ As you may know, the Stanley Parable was a video game released in 2013 on home อย่างนี้นี่เอง After receiving critical and commercial success, it was expanded upon in 2022. โอ้นี่ไงคือเราไปซื้อเขา Ultra Deluxe, a reimagining of the game for consoles and home computers. The Stanley Parable Ultra Deluxe features exciting new content that broadens and expands the world of the Stanley Parable, More games. delighting audiences the world over. Please step inside and see what thrilling new adventures await in the Stanley Parable Ultra Deluxe. This sounds delightful. I'm very excited to see the thrilling new Ultra Deluxe content. อันนี้คืออะไรโอเคไม่มีอะไรมั้งปาทีนี้ขึ้นลิฟต์ Okay, so far it's an elevator. Nothing special yet, but I'm sure it's just the beginning of a mesmerizing adventure. Narrator พูดดีสักครั้งนี่ก่อนหน้านี้แซะเราประจำโอ้ย Is it broken? พังเหรอ What's going on here? Should we be moving somewhere or here we ขยับแล้วโอเค It's on to the new content. ไปเลย new content Ready, let's do it. ลิฟต์สภาพลิฟต์นี่แบบมันไม่ new content เลยนะสภาพลิฟต์แบบเก่าไปแล้ว Stanley Parable Ultra Deluxe. คือแบบนั่งฟังจากคำ ultra deluxe แบบมันต้อง See the content. Give me the content, Stanley. มันต้อง deluxe มากๆเลยดูดิแบบ expect ไว้อันนี้ expect ไว้สูงเลยนะ All right. ฮะ All right. Let's see. It's the jump circle. jump circle ก็คืออยู่ข้างนอกเกมนี้จำได้ว่าปกติเนี่ยผมกดสเปซบาร์รัวๆมันกระโดดไม่ได้นะแปลว่ามันต้องกระโดดได้แล้วสินะโอ้เดี๋ยวเกมนี้กระโดดได้แล้วทุกคน ไปกระโดดไหนกระโดดให้ครบดิ
เกมมันอุตส่าห์กระโดดได้แล้วก็ต้องกระโดดสิเนาะตึงจิงจิงตึงตึ๊ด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 อะอ๋อกระโดดได้แค่เนี้ย30 ทีโอ้โหจะบอกว่ามีแค่นี้เหรอ Is that it? นั่นดิมีแค่นี้เหรอ That's not all the new content. There has to be something else, right? มันน่าจะต้องมีอะไรอีกเนาะ Goodness, another elevator. ลิฟต์อันอีกอันนึง I have to say, initial impressions of this game are not positive. นั่นดิแบบแค่แบบตอนแรกมันมีแค่กระโดดเองอะ Is this what passes for แล้วกระโดดดันมีจำกัดด้วยนะ If this is new content, then I could just read you the whole dictionary. There's 20 hours of new content right there. Hell, I could counter 30 trillion. อ่านดิให้เราเดี๋ยวเราก็หลับพอดีเฮ้ย Now with over 1,000 hours of new content, and oh wait, there's more. Very good. Yes. I knew there had to be something else. Let's see it. ไหน I'm ready for whatever it is. แค่เนี้ย That's it? แค่เนี้ย You've got to be kidding me. You see, Stanley? This is what happens when greedy video game developers with no respect for their fan base rush a cheap expansion to market for no reason other than to make an easy แค่เนี้ย and แบบ get me โอ้ย started on อะไรเนี่ย that's gone into it. In fact, I'm looking right now at the game's achievements, and it's hard to believe one of them actually says, "Test achievement, please ignore." What quality assurance department signed off on this? เดี๋ยวใน achievement มีบอกงั้นด้วยเหรอ I intend to find these people on Twitter and hold them personally accountable. Test achievement please ignore Stanley, I built up too much anticipation around the new content, I'm afraid. It could never have lived up to such expectations. If you're still with me, why don't we just reset the game and we'll try to get back to what the Stanley Parable is really about. No frills. แต่ฟังดูจากเสียง narrator ดูเหมือนเสียงเขาแก่ลงเยอะเลยนะ Like always. แต่ก็อย่างว่าเกมมันออกมาตั้งแต่ปี 2013 แล้วเกมนี้มันปล่อยตั้งแต่ 2022 อ่ะ ก็คือปีนี้แหละอะไรมีอะไรใหม่อ่ะ คือปกติเปิดประตูมาไม่ใช่อย่างนี้นี่อะไรเละ Stanley, come over here. In the vent. Oh, you don't want to see the cool surprise I made? ไปโอเคได้ Never mind. ขอโทษ narrator อย่าไปดูเซอร์ไพรส์ดีกว่าไปไหนไปดูกันไหนบอกมีเซอร์ไพร You ส์ remember how cheap and unsatisfying the new ultra deluxe content turned out to มันมีแค่กระโดดเองอะแค่นั้นเอง and how much better the Stanley Parable used to be. So I made something special and tucked it away here where the game's developers won't find it. Just our little secret. Take a look. โอ้ดูอลังดีเนี่ยจริงๆอะเหมือนเกมโซลเลยอะ Call it the memory zone. โอ้โซนความจ All my favorite memories so I can relive the peak experiences of my life whenever I want. Experiences like the launch of the Stanley Parable on PC. ำนี่เอง นี่คือตอนที่ปล่อย You PC see, Stanley, doesn't the memory zone remind you of how wonderful Stanley Parable was before it was sullied with a cheap re-release? Remember back in October 2013 when the game 2014 originally Independent launched? Game Back then, Festival video games had integrity. Back then, it all meant something. Stanley Parable Waste. เดี๋ยวมัน The Last of Us ไม่ใช่เหรอ สวัสดีคุณเป็ดยินดีต้อนรับสู่เต็นท์เต็นท์กำลังจะอ่านชื่ออาเมะแต่กำลังจะไปบอกเต็นท์อาเมะซะแล้ว โอ้ยยินดีต้อนรับสู่เต็นท์โนรานะ โอ้ยmy god ลิ้นพันยับเย้ย นี่อะไรเนี่ยแบบคือเป็น The Last of Us ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมันถึงปิดเป็น Stanley Parable ล่ะ นี่มันเนียนใช่ไหมเนี่ย โอ้ย Our first kiss my first car the release of Stanley Parable in 2013 The Great Well is Memory ก็ถูกนะ เปิดไม่ได้ Memory Sweet Memory อันนี้คือภาษาอะไรอะภาษารัสเซียเหรออ่านไม่ออกกันเนี่ย
The Original อ๋อไอ้นี่มันคือสตรีมตอนนู้นอะคือใช่ป่ะหรือเปล่าคือจำได้ไอ้สตรีมอะมันจะมีก่อนหน้านี้ที่มันเป็นเวอร์ชันเก่าอะแล้วมันเป็นแบบเนี้ยตอนในเว็บมันอะจำได้อยู่ได้เป็นเวอร์ชันเก่ากึกเลยก่อนที่สตรีมจะดังอะ I'm in loving memory the Stanley Parable a trip down memory lane smile because it happened unachievable อ๋อ achievement อันนี้ป่ะ new video game release today ก็คือ Stanley Parable เนี่ย Lost and Glitch Tag Stanley Parable due to tough choice นี้ไม่น่าใช่ของจริงนะ เดี๋ยวมาทำพิธีอะไรปะเนี่ย is where I keep reviews of the Stanley Parable. Like this stunning triumph of games journalism, 10 out of 10 from Destructoid.com. James Stephanie Sterling writes, and I quote, Where so many games that aspire to be more than games end up less than any form of art, Stanley Parable strives and then succeeds to be every game ever created. Did you hear that, Stanley? Every game ever created. That's how grand and all-encompassing the original How Stanley do Parable was. to describe how It was it's literally every received? game ever created. It was Skyrim. It was Persona 3. เดี๋ยว All of them. ใช่เหรอ And now, it's nothing. เป็นถึง Skyrim กับ Persona เลยเหรอ It isn't even the Stanley Parable anymore. It's just a husk now. How do you view Lifeless the husk Stanley Parable to with an describe anyone hour of new its elevator ruination? Psychological too much comparison to are going to be woefully inadequate. Perhaps the closest cousin would be Dear Esther, but where Dear Esther wastes the form of interactive entertainment. Stanley Parable used and then subverted, where so many games that aspire to be more than a game end up be less than any form of art. Stanley Parable strive and then succeed to be every game ever created. Even so, holding the game to the standards of any title is simply not going to be correct. ใช่เหรอเป็นถึงขั้น Skyrim กับ Persona 3 เลยเหรอ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นขึ้นคือสุดยอดจริงงั้นน่ะในสมัยนั้นน่ะไหนลองไปต่อดิ มีประตูล่าง ไปแม่ไหล The original remake Here's another moving passage, this time from GameSpot. อ๋อจาก GameSpot The Stanley Parable is both a richly stimulating commentary on the nature of choice in มัน games เขียนตรงไหนอะ and one that offers some of the most enjoyable, surprising and มันเขียนตรง rewarding ไหน choices I've ever been confronted with in a game. 9 out of 10. Don't you get it, Stanley? The game was perfect. It didn't need anything else. It didn't need new content. It just needed to be left alone.To spend the rest of time collecting dust in the hallowed hall of beloved video. แต่ก็จริงนะบางทีอะแบบเวลาเกมดังๆอะเกมค่ายแบบอยู่ๆออกมาปังดังแบบปังมากอะแล้วพอออก2มามันมีบางเกมที่แบบมันพังเละเทะเลยอะจำได้มันมี Dungeon Siege เหมือน Dungeon Siege 2อะ1ทำดี2ทำดีแต่พอออก3ปุ๊บโดนถล่มรีวิวยับเลยตุ้มเป๊ะเลยจ้ะ The Serious Room อ๋อห้องนี้มาอยู่ตรงนี้เหรอ The Serious Room คือไอ้ The Serious Room เนี่ยผมไปเห็นมาว่าถ้าเกิดสำหรับคนที่ไปแบบแคร็กเกมมาแล้วเข้าเกมเนี่ยจะโดนขังอยู่ในห้องนี้ตลอดกาลไม่สามารถออกได้ These were simpler times, Stanley. โอเคตรงนี้เปิดแล้ว What ป่ะ I wouldn't give to go back to have it all over again.Wait, hang on. I don't recall this part of the memory zone before. What's this? What's that? นี่ไง สตรีม Oh no. Oh God, no. Steam It's a review. collection of reviews from Steam, the online video game distributor. I haven't looked at these in years. I can't even imagine what's been collecting down here. การรีวิวสตรีมเหรอ These were glowing as well, weren't they? ระเบิดแน่แซนเล่เอ้ยระเบิดแน่ Narrator เอ้ยHonestly, I could not be bothered to play this game to full completion. The narrator is obnoxious and unfunny. ฟันเด๋เสียงก็น่ารักใช้ได้ดิ Irritating than entertaining.
funny? อ่านปะเน Funny? I'm trying to make a serious เดี๋ยว one เดี๋ยว out. เนี่ย I suppose I could write up a handful of gags to insert into the Stanley Parable, but Narrator be such a densely layered อ่านอันนี้เด้ profound เนี่ย philosophical insights that I can't even imagine ไม่เห็นอันนี้เหรอ how to stick them. อันนี้คือแบบเกมดีนะ ไม่ทำไมต้องไปอ่านในนั้นอ่านอันนี้ซิโอ้โหแต่สตรีมรีวิวมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะจริงนั่นแหละ คนจะมาโพสต์ยังไงก็ได้อะไรก็ได้สตรีมแบบเฮทสปีชอย่างงี้ก็มีเยอะแยะ เนี่ยดูดิสตรีมเงี้ยแบบก็มีดี แต่ประเด็นคือมันก็มีแย่ง Okay, เนี่ย let's อัน see นี้ what ก็ this มี one says. While the idea for the game is good, for someone who plays linear games, this preachiness gets annoying fast. Preachy? Stanley? I'm not preachy. You can tell me if I'm preachy. Honestly, you can. ค่อนข้างพรีชีนะ This is actually quite shocking for me. Well, to be honest, I had always thought of the game's dialogue as being rather terse to begin with. You can't know how much fluff I cut from the game to get it to feel as light and airy as it... Well, I always thought it did. ก็ค่อนข้างนะ ค่อนข้างติดแบบ What an awful ชอบสอนคนหน่อย narrator เอ้ย These black marks are my otherwise unimpeachable track record. I feel like a failure. Like I let these people down. โอ้ narrator The Stanley Parable isn't quite as sterling as I always remembered. อันนี้อะไรเอ่ย ปี I 2014 have to stop doing anything so the narrator can catch up with his long-winded explanations Oh. of what's happening. โอเค I wish there was a skip button. อ๋อสวัสดีครับคุณบิสกิต Skip button. ยินดีต้อนรับสู่เต็นท์โนรานะครับ มาใหม่อ๋อ Yes, I think we can do that. If ผม I'm ที่ร้องไห้จนปวดตา preachy, เอ๊ะ then maybe letting you skip ก็ถ้า ahead มีเรื่องเศร้าจริงๆ ก็ร้องไห้ออกมาก่อนเลยก็ได้ครับ เพื่อให้มันระบายออกมา strike these negative reviews from the เอ้ย record. โอ้เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น Positive reviews of the Stanley โอ้ Parable. My motto today, and it's always been my motto. I พอระบายออกมามันก็จะรู้สึกโล่งใจเอง มั้งถ้าเป็นผมก็จะเป็นอย่างนั้นนะ โอเค Here it is. Go ahead and give it a shot. I'll pop you forward in time so that the second my incessant droning starts to bore you, with just the push of a button, you'll have zipped right past it. It's what the players have been asking for, and I'm very proud to have delivered. อ๋อ No นี่ไง more ปุ่ม listening สกิป to me ramble on and on. No. เอ้ยแต่เราอยากฟังมันพูดอะ People. And if the people want silence, then by goodness, that's what they're going to get. Well, don't sit around waiting for me to shut up. Go ahead and พูด make เลย me shut up. narrator พูดเลย We'll pretend that I've just begun an interminable monologue, and it goes something like this. ไหนลองพูดดิ The story and the choices, or what have you. อยาก and รู้ therefore ว่า by narrator becoming จะพูด it อะไร is, ถ้าเกิด so เราไม่ on กด and so forth, until inevitably we all ดูมันแกล้งทำสำเนียง at which time everything all at once. So now you see, blah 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 blah. We've eaten too much and it can't be just yet. No, until. โอ้ยแต่เก่งนะเนี่ยพูดอย่างนี้ได้เรื่อยๆอะ The logic of elimination working backwards, the deduction therefore becomes impossible to manufacture. It went on for nearly 10,000 years, until just yesterday, here and there, forward and back, and never a moment before lunchtime. It's the only thing there is. How many billions left until so much more than forever ago? Which is why I say, the story and the choices, or what have you, and therefore by becoming it is, so on and so สุด forth. ท้ายก็ไม่มีอะไรขึ้น Inevitably, we all ให้เวลามันรักษาหาอะไรทำอย่างอื่นแบบปล่อยใจไปก่อนอะไรอย่างนี้แบบไม่ต้องไปคิดมาก ผมก็อธิบายอาจจะช่วยได้ไม่ได้ขนาดนั้น ก็ เดี๋ยวไอ้นาร์เรเตอร์ปากก่อน คือก็ผมก็ไม่อาจจะช่วยอะไรได้ไม่มากแต่วิธีของผมก็คือแบบผมก็จะนั่งเฉยๆแบบหาอะไรทำที่มันสนุกแล้วก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นนะครับ โดยประมาณนั้นเลย แต่วิธีของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันเลยเนาะไม่ก็ที่ร้องไห้ไปก็ถือว่าเป็นการระบายแล้ว ถ้ายังไงก็ลองหาคนที่แบบสนิทด้วยไว้ใจได้ก็ลองไประบายให้เขาฟังดูเขาก็อาจจะนี่นะอาจจะช่วยเหลือได้ ประมาณนี้นะ วิธีอุ๊ยลืมปิดโอเค ลืมปิดเสียงแจ้งเตือน
ก็ตามนั้นนะครับโอเค Elimination working backwards, the ไป deduction เรามานั่งฟัง narrator มันบ่นต่อ It went on for nearly 10,000 years until just yesterday, here and there. คืออยากรู้แบบว่า for a moment before lunchtime. มันพูดไปได้ถึงไหนบ้าง Only thing there is. How many billions left until so much more than forever ago? Which is why I say พูด the อะไร story and the choices, or what have you, and therefore by becoming it is, so on and so forth, until inevitably we all until the end of time, at which time everything all at once. So Now you see? blah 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 blah. We've eaten too much and it can't be just yet. No, until 245. That the logic of elimination working backwards, คือบทมันต้องยาวขนาดนี้เลยเหรอ possible to manufacture. It went on for nearly 10,000 years until just yesterday, here and there, forward and back, and never a moment before lunchtime. It can't be. It's the only thing there is. จะไม่ไหวแล้วนะ So much more than forever ago, which is why I say the story and the choices, or what have you, and therefore หรือมันพูดลูป it เหรอ is, so on and so forth, until inevitably we all until the end of time, at which time everything all at once. So now you see, blah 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 blah. We've eaten too much and it can't be just yet. No, until มันพูดซ้ำอะ 245. That the logic of elimination working. กดแล้วมันพูดซ้ำอะ Oh, you're back, you see. You were only frozen in time for a few minutes, but it was plenty of time for me to deliver a long, rambling monologue full of unnecessary verbal flourishes คือ and ถ้า ruminations เราจะตั้งใจฟัง on the นะ nature of choice in video games. ใช่ครับ I เรียก happen to ผม believe it เรียก was อันนั้นนะครับโนระหรือจะเรียก profound such ถ้าอยากเรียกสั้นๆเรียกโนก็ได้นะครับ NO หรือจะเรียกมาก็ได้ มาจากมาโยอิเรียกยังไงก็ได้เลยตามที่สบายใจ and more of a treatise, or maybe a manifesto. เอาอย่างงี้ครับมีคนเคยเรียกผมว่ามายองเนสเหมือนกันนะผมยังสงสัยเลยเรียกอย่างนั้นได้ไง Okay, so my theory is เอ้ยไปฟังแล้วแต่เนเตอร์สกิป well, there, sport. You really did catch me rambling on a bit, didn't you? But that's the power. พลังแห่งปุ่ม The minute I start to go off on a thoughtless display of self-absorption, it's right at your fingertips to go poof, and it's all over. Okay. Oh, I can't wait to see what Cookie 9 will say about this, and whether they'll edit the rating of their Steam review, or at least change some of the wording, perhaps. To be honest, I don't even know if one can change their review in the first place. เปลี่ยนได้เดี๋ยวรีวิว I should become better educated on exactly how Steam เรา works. ยังไม่เคยรีวิวเกมในสตรีมนะ มันเปลี่ยนได้ด้วยปะ Before I went about this whole exercise of making the skip button. Although I have to imagine that after seeing this บลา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 กด Okay, welcome back, Stanley. Now I should say that the amount of time I'm skipping through is becoming longer and longer. Welcome That to last one was my quite channel Mr. Sorry I can't read Russian I'm so sorry about that unendurable by any means, but it's, well, it's really only so much I can Y26C ramble on Kane for so long. I know it's 163 shocking, isn't it? But at any rate, I do suggest that we not press the button again. It's a I think Russian the right button has been aptly demonstrated, and we can say goodbye to it and just Yeah I wait thought it should be Russian out of here. Where did the door go? ประตูหาย Isn't there a door that led into this room? I do feel quite certain that there was one here before. How else would we have gotten into the room in the first place? I don't think ประตูหายไปไหน a door of some sort or a window or something like that. Do you มี see a อะไร window ปะ there? A porthole? Sufficiently large crack in the wall? I'll take any of these. All I want is for us to move ไม่ on. Step away from the skip button to go anywhere other than the skip ได้ไปที่อื่น button. Here before, wasn't there? I swear there was. อยู่ตรงไหนอะ Can you maybe just ram your way through a wall? ได้ก็แย่แล้ว Any possibility that you could, say, slam your body into the wall until enough damage is done for you to be able to leave? Please, I'll take any option at all. I'm asking you to work with me here. แล้วมันจะทำยังไง We need a door. We need a door. ใช่ต้องการประตู I can work with any kind of door as long as it can open and lead from one room to Narrator another. มีความสามารถมีเสกประตูมาสิ For just a moment, and I'm going to try to find us a door. I don't know how exactly to remove a door and place it in a different Aye. door. I will find a way, I promise. You just need to not not do do anything. anything. Don't press the skip button. Please, please, please do not press the skip button. Just wait here. Wait here for me. นั่งรออยู่ Press the skip button. Got it? เข้าใจแล้ว I'll be right back. โอเค เดี๋ยวมาใช่ไหมโอ้ได้ถ้าเกิดเราเดินวนตรงเนี้ย3 รอบแล้วไม่มาเรากดนะปุ่มสกิปเนี่ย
ส่วนมากผมจะเลื่อนหาไลฟ์คนน้อยๆนั่งคุยเล่นอ๋ออย่างนี้นี่เองครับก็คุยเล่นได้ แต่บางทีอาจจะมีเสียงไอ้ narrator เนี่ยมันบนอยู่นั่นน่ะก็อาจจะแบบเสียงอาจจะตีกันนิดนึงนะ โอเคเราเดินรอบที่2แล้วมั้งอีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งแล้วกันถ้าอีกรอบหนึ่งมันไม่มาก็แบบจะกดอีกรอบไปนะตะตึกโอเคกด Stanley, please don't push the button again. อ๋อเรายืนแช่ไปเลย12 ชั่วโมงกว่า I don't know why the skips are getting longer, but they're really, truly getting longer. And my God, there's no way out of the room. Stanley, the door is gone. โอเคครับก็ขอให้โชคดีครับคุณบิสกี้ I've looked at it from every angle. I've checked every one of those walls 1,000 times, and there's no door, Stanley. มันไม่มีประตูแต่มีปุ่ม And the button, and if you keep pressing it, I have no idea what will happen. I have no idea how long I'll be made to sit here. And more than anything else, I don't know how to stop you from pressing the button again. I can't control anything in this room, Stanley. I can't touch it. And I have to believe, I have to know that sooner or later, no matter how much I plead with you, you're going to press the button again. Why would you? I've been thinking and thinking, and I don't know what I can do to convince you otherwise. Oh my God. And it's all because of those reviews that I couldn't get out of my head. I just couldn't ignore the negative feedback. Why was it so important for me to fix the problem? Why did Cookie Nine's opinion matter so much to me? I've never even met Cookie Nine. I have no idea who they are. คือใครนั่นดิคือใครคุกกี้ไน I'm fixating on every tiny negative thing that anyone ever คือแบบรีวิวสตรีมมันไม่ต้องไปเครียดหรอก narrator and I become as impetulant as a child รีวิวสตรีมมันเชื่อถือไม่ได้ I can't help myself I can't stop มันมีแต่ hate speech เต็มไปหมดเลยรีวิวสตรีมอะ to alter and to change and to break anything unbroken if only it pleases this one person who made a single negative comment. What does such an impulse serve? For whose benefit is this? Here I am now stuck in a room waiting for you to press this button and to become frozen in time knowingอย่าพูดสิ to be stuck all alone and that I had the power to prevent it all from happening if only I'd held my tongue. It's all out of my control now. Just you. Just your decision as to exactly when you're going to make me ก็เป็นเรื่องดีนะทำให้มันทรมานเนี่ย Surely you will. I don't doubt it. Surely you'll press that button. อย่าเทมสิอย่า And อย่า surely you'll อย่ายั่ว your own desire to see what's next ahead of my need for company, for companionship. Surely you'll not be moved by my howls of fitful anxiety. นี่คือเรานั่งฟังมันแซะเรามาขนาดนี้มาพักหนึ่งแล้วนะ Oh my God. And คือ those reviews that I couldn't get out of my head. I just couldn't ignore the negative. เดี๋ยว Why was it so important for me to fix the problem? Why did Cookie Nine's opinion? I have no idea who they are. มึงพูดบนเลยนะ What would it ever really matter? But here I am. narrator fixating on every พูดบนเลยนะ negative ถ้า thing พูดบนเรากด anyone ever said. โอเค Oh, Stanley, you're back. You're back. ไม่มีไฟอะไร I have someone to talk to again. เออ I think it's been a week. โอ้เป็นอาทิตย์เลยเหรอ I've been sitting here all that time, just sitting here, not a single person to speak with. And you'd think that that's just how it's always been, right? Me talking and you saying nothing. Would you ก็เรื่อง think ปกตินี่ it's exactly the same as always? Doesn't that feel like what we've already been doing? Me just talking? Listen, Stanley, it isn't the same at all. It isn't even close. Because I know you can't hear me once you push that button. That's what I'm realizing now, Stanley. I'm realizing that I needed to know that someone was listening. I needed there to be a vessel through which my words were moving. It was the vessel I needed, Stanley. Not the outcomes, not the story. None of that matters anymore. I'll give it all up. I'll give up every branching path. I'll burn my story to the ground. One single thing I need, and God, I can see now that I need it more than anything, is to know that someone else is taking it in. These words that I'm saying, I need to know you can hear me. Because maybe, ใช่ได้ยิน maybe if you can hear me, เราได้ยินน่ะ then maybe it means I'm real.
Maybe I'm not just a fiction. Was I scared of that all along? Perhaps. Yes. Perhaps I've been scared this whole time. If I stop speaking, I'll slip backwards into the silence and be consumed by it. I can't be taken by it, Stanley. I can't lose myself in the stretch of emptiness between you and me. When you press that button, you're still right there, but I know you're so tremendously far away. And in those moments, the emptiness folds itself outward in between the two of us, and I am suspended in its unyielding quietness. I can feel the edges of my reality curdling inward and decaying. I can tell that I am becoming less and less real. Yet to speak to you now, I am alive. I am truly and completely here. I am a being. I am someone. I am something. I am being listened to. I am being recognized. The emptiness เราฟังอยู่ใน has Narrator collapsed, and I feel right now like I am not a work of fiction. I feel as though I occupy space in this world again, and I have cast a shadow onto the wall. You see what I'm saying, don't you? You can เข้าใจ see นะ what this means to me. I'm so clear about it now, Stanley. I feel as certain about this as I've ever felt about anything at all. I feel renewed. I feel restored, and already I can sense the looming silence as you will press the button for the next time. What a terrible dread it strokes in my heart to... กดไปเลยแล้วกันขี้เกียจฟังแล้ว Oh, hello. สวัสดี You're here again. เรากลับมาแล้ว I have had time to think about you and about us and about everything we've been through. I've had so much time, I stopped keeping track after a year. Have you ever sat down in one place and not moved for one entire year? Let me describe it for you. To begin with, there is only regret. There is only the turning wheel of missed opportunities. I felt nothing at all but regret for the longest time, Stanley. Days, months. I lost it all in a blur of the deepest longing to undo the past. And when that feeling had begun to subside, what took its place is what I can only describe as the collapse of every moment I have ever experienced my entire life. All of them collapsed down into a single instant. In that instant, I could see myself clearly, calmly, with a collected heart. It was an impossibly rich wellspring of both delight and disgust simultaneously. I was consumed by it. I could do nothing but wallow in it for what felt like an eternity, for what I now know was far less. You see, it was a revelation for me. Unlike anything I had ever known. It was a space without consequence, without action or outcome. It was divorced entirely from the question of free will that you and I have squabbled over for so long. There could be no one ending, no singular outcome of events, not if all events existed in the same moment. And I felt freed. I felt unburdened by the need to manifest a particular outcome into being. I saw that I could allow myself to exist. พอ Narrator ยังอยู่ไหม Narrator Narrator หายไปแล้วงั้นกดอีกรอบเลยกันปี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 เสียงอะไรอ่ะอ๋อเสียงสัญญาณแบบควันเหรอไม่เป็นไรกด But they didn't understand the game was never meant to be funny. It was meant to have a point. It was meant to speak to the human condition. But where are the jokes? Where are the jokes? They bemoaned, they screamed, they gnashed their teeth and said, Entertain us. It wasn't enough. They had to leave a ต้องพูดอย่างนี้แน่นอน thumbs down review and make all of their pitiful demands. But then, he's talking too much, they said. First, he didn't entertain us, now he went. มีเสียงน้ำหยดเหรอเมื่อกี้กดแล้วกันเย่ The end is never the เป็น end. นี่ไง Never the end is never the end is never the end is never the อ๋อนี่ไงน้ำหยด The end is never the end. ก็คือ End is never the end is never the end. and the end is never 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 the end oh hi there PTRK welcome to my channel as you see right now I'm playing a Stanley Parable the Ultra Deluxe
and the narrator just broke down End is never the end, is never the it's never the end it's never the end oh just skip it narrator อยู่ไหน narrator oh by the way my channel will be mostly in Thai but if you comment in English I could answer you in English so I'm sorry about that but mostly in Thai ดีจังบิสกิตยินดีต้อนรับกลับนะคือเมื่อกี้ที่ผ่านมา narrator มันพังไปแล้วจ้ะ คือเรากดสกิปปุ๊บตัวเราจะแข็งตามเวลาแล้วแบบเหมือนกับตอนนี้คือ narrator ตายไปแล้วเราข้ามเวลาไปกี่วันเดือนปีนี่ก็ไม่รู้ว้าว amazing Thailand yeah right Thailand is amazing เดี๋ยวนะเวลามันผ่านมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยเป็น100 ปีเหรอ เป็น100เป็นพันปีแน่เลย เอาจ้ะ my god มีคนแกงภาษาจ้า กดแมนเลยแล้วกัน โอ้แต่ก็ได้แหละถ้าเกิดตอบเป็นภาษาอังกฤษก็ได้หมดแหละเราได้ไม่ต้องห่วงเราได้สำเนียงอาจจะแย่ๆนิดนึงเพราะไม่ได้ใช้มานานแล้ว แต่ถ้าเกิดมาเป็นภาษารัสเซียหรืออะไรเงี้ยเราตายนะญี่ปุ่นได้อยู่นี่ฮงโกะโมเตกิรุโยเจ้าอย่าง แต่แบบนี่มันผ่านมากี่หมื่นปีเนี่ยคือแบบต้นไม้ถึงขั้นโตจากคอนกรีตได้อะคือแบบมันต้องผ่านมานานมากเลยกดต่อแล้วกันชิปอาร์มาเกดอนลงเหรอนิวเคลียร์ระเบิดสินะ ดูสภาพมันเละขึ้นเรื่อยๆแล้วนาร์เรเตอร์มันหายไปแล้วนาร์เรเตอร์กลับมานี่ไงคือดูเหมือนสภาพแบบนี่คือเราอยู่ในดินเหรอเนี่ยโอ้โหหลอนมากไปดีกว่าน่ากลัวโอ้ฟรีดอมเอ้ยดูก็คือกลายเป็นแบบไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ เราอยู่คนเดียวแล้วล่ะไม่มีใครอยู่ด้วยงั้นชีวิตนี้จะอยู่ไปทำไมในเมื่อไม่มีใครอยู่อ่ะนาร์เรเตอร์ก็ไม่อยู่แล้วเราจะมีใครคุยด้วยล่ะเราก็คงเดินมุ่งหน้าต่อไปสู่แล้วเกมก็รีสตาร์ท แล้วเกมก็รีสตาร์ทโอเคกลับมาที่เดิม All of his co-workers were gone. จ้ะสู่ความเมือง Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. ไหนลองเดินต่อไปดิ นิวคอนเทนต์ คอนเทนต์ใหม่แล้วก็ใหม่กว่าเดิมไหน Good. You noticed my sign. Yes, I have something very exciting to show you. เดินออกก็ไม่มีอะไรเนาะโอเคไหนลองเดินไปดูดิชื่อมาคือก่อนหน้านี้อัลต้าเดินลุกมีแค่กระโดดดึงแล้วก็จบทีนี้มาดูกันไหนดูซิจะพาเรามีอะไรฮะ You see, Stanley, I've been reflecting on the Stanley Parable and about how roundly disappointing this ultra deluxe version has turned out to be. The original Stanley Parable was a landmark, and any new content for it should live up to that legacy. So forget this ultra deluxe nonsense. I say we take it one step even further. มีคำถามได้เลย Why, I'm very proud to announce for the first time ever the Stanley Parable 2 เลยเหรอโอ้ Yes, you
is far superior to a measly re-release with a few minor additions. Think of all the new 427 The end is never the end again entirely new experience built โอ้ from the ground up. Why there are so many possibilities. It could go in so many different directions. This is what fans have truly been asking for. ใช่เหรอคนก็ถามถึงอยากได้ Stanley Parable 2เหรออันนี้ไม่รู้นะเพราะโดยปกติเป็นคนที่เกลียด expansion Calling it แบ a บ Stanley โอ้ Parable 2 is just so much catchier than Ultra Deluxe, don't you think? Ultra Deluxe? What does it even mean? But the Stanley Parable 2, now that's an ลงไม่ได้ artistic statement right there. It's future-oriented. It screams progress and innovation and long-term franchising potential. แต่เอาจริงๆนะคำว่า Ultra Deluxe มันดูดีกว่า Stanley Parable 2 นะ น้ำยาล้างจานสามารถล้างถ้วยได้ไหม ก็น่าจะล้างได้นะ ก็น่าจะล้างได้นะน้ำยาล้างจานนะก็ต้องล้างถ้วยได้ดิ มันก็แค่เอาไว้เป็นน้ำยาทำความสะอาดดิ ที่เอามาล้างตัวผิวเราไม่ได้แต่ล้างจานล้างถ้วยก็ควรจะได้ดิ มันเป็นกรดเอาไว้กัดนี่ให้มันเป็น Now, แบ to บ be ด่าง clear, I haven't quite nailed down what exactly the Stanley Parable 2 is going to be, but let's take a look at some of the features. Two that have eyes, been two developed ears, for two it. nose ก็ถูกต้องนะ I figure that if Who I took can the red loosely marker? organize Me. a handful of interesting concepts, that surely the game will sort of naturally Design pitch spring up great around pitch them. design It'll number all 2 work chat itself out. Game development is much more of a fuzzy magic than anything scientific or logical, really. This way to the show floor โอ้มันเหมือนกับงานในงาน press com อะไรพวกนั้นน่ะแบบที่แบบเป็นงานโชว์เกมใหม่อ่ะอย่างเดี๋ยวคืนนี้มันก็จะมีงานแคปคอมนั่นแหละน่าจะดูเกมของแคปคอมว่ามีอะไรมั่งอย่างเมื่อคืนที่แล้วมันมีนี่เนาะมีของไอ้ Xbox กับ Bethesda ของ Microsoft ไปแหละก็ได้ไปดูว่ามีอะไรมั่งเกมใหม่ดูน่าเล่นเยอะมากเลยนะ Try out some of the new features. อันนี้คืออะไรเนี่ยนึงไม่เคยตรงนี้เรื่องอื่น The button that say the never play มันจะบอกชื่อคอมเราปะเนี่ย For the Stanley Parable 2, I asked myself, what do players really want? And of course, the first and most สรุป obvious ส้มเป็น answer สี is that they want to be หรือผลไม้ individually recognized and validated as people. เป็นทั้งสองอย่างแต่ขึ้นอยู่กับว่าอะไรมาก่อน My first addition to the game is this button, which ว่า keeps คนไทยเขา the name บัญญัติ of the สี person ว่า playing the game. เอาสีส้มเนี่ย Isn't มาจาก that ส้มหรือว่า lovely? มาจากมันอยากคำว่าส้มมาจากสีหรือเอาตัวสีส้มเนี่ยมาจากผลไม้ส้ม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาบัญญัติอะไรขึ้นมาก่อนนะ แต่ถามเราไม่รู้หรอก ว่าอะไรมาก่อน เราเป็นคนที่ตกภาษาไทยเนี่ยแต่ถ้าตามโลจิกก็อย่างนั้นนะ ดังนั้นให้เราเดานะ ว่าคำว่าส้มน่าจะมาก่อนในภาษาไทยน่าคิดแป๊บให้เราเดาว่าคำว่าส้มน่าจะมาก่อนในภาษาไทยเพราะว่าภาษาไทยนี่เขียนใหม่คือตอนร.5 ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดหรือทำตัวอักษรขึ้นมาใหม่ ดังนั้นคำว่าส้มต้องมาก่อนฮะแล้วพอคำว่าส้มมาก่อนเนื่องจากเป็นสีส้มมันเป็นสีของผลไม้ที่ชื่อว่าส้มเขาก็เลยเอาสีมาใช้ เป็นไงล่ะ ถูกต้องไหม สรุปผิด น่าจะผิดละโอเคปุ่มที่กดปุ๊บมันจะบอกชื่อเรา มันจะบอกชื่ออะไรอะชื่อคอมพิวเตอร์เราเหรอหลังๆไอ้พวกเกมพวกนี้มันชอบพ้นชื่อคอมพิวเตอร์นะถ้าพ้นชื่อคอมพิวเตอร์นี่ตายโหงเลยนะกด Sorry, I should have clarified. Right now, the button only says the name Jim. But of course, in the final game, this button will say your name, whatever name that is. Jim. Here, let's have you role play as Jim Okay, to role really play. simulate the full experience of this feature. Just play along. ได้ I promise you'll love it. Okay, here we go. Okay ได้ Let's take a deep breath
Clear your mind, forget whoever you are, and simply become a person โอเค named Jim. เราคือจิม I want you to imagine yourself living as Jim. เราคือจิม sleeping ใช้ and ชีวิตใน waking จิม as Jim. ตื่นและนอนในฐานะจิม And being heartbroken as Jim. Seizing all มี the ความรักจิม แล้วก็อกหัก responsibilities คือ as จิม Jim, and แล้วก็ as มอง Jim ทุกอย่างคือ watching จิม your dreams crumble into dust. Do you feel it โอเค deeply? ใช่ Are you really เราคือจิม Jim right now? If so, ใช่เราชื่อจิม step forward and press the button. โอเคที่เอาใหม่ ปุ่มกดชื่อคนที่กำลังนั่งเล่นอยู่ตอนนี้ แล้วเราชื่อจิม ใช่เราชื่อจิมนะ กด โอ้มันบอกชื่อเราด้วย You see, what a thrill, what a rush. That was you. ใช่ The button described you. เนี่ยมันบอกชื่อเราเห็นไหมเราชื่อจิมเนี่ย กดอีกรอบ เออ It hits even harder the second time. If this were the only new feature in the Stanley มัน Parable, รู้ได้ไงอ่ะ it would ระบบ still be ระบบรู้ได้ไง working เราชื่อจิม Let's take a break from the Jim button. I'm too emotionally ไม่ drained from all เราต้อง this กดต่อ personal เพราะเราชื่อจิม Whoa, เออ boy, sometimes a person ก can ด be too much กด Jim. จิม I จิม put the Jim button away. ไม่ Otherwise, you start to lose all sense of who you actually are. ไปโอเคพอเดียว เราชื่อโนระไม่ได้ชื่อจิม ไหนลองไปดูอย่างอื่นมั่งสิ อันนี้คืออะไร too big too small too just right โอเค The Stanley Parable 2อุ๊ยตกใจ โอเค I suppose I could allow เดี๋ยว only อันนี้ people คืออะไร named เนี่ย Jim to play the Stanley Parable too. อันนี้ That ไม่ would สวย actually อ่ะ save me the เอ้ย work of finishing ตาย this feature. โอเค ขอโทษทีเมื่อกี้สายมันพันมั่วโซ่วไปหมด enjoy the new feature ไหนลองเดินมาทางนี้ดิ epilogue Epilogue would be fun, wouldn't it, Stanley? บทจบเหรอ Yes, it would go at the end of the well, we'll figure that out later. มีบทจบด้วยเหรอ มีแค่นั้นนะ epilogue free new and easy อะไร easy easy achievement ไหน achievement ใหม่และง่าย ในฐานะ achievement hunter เราต้อง คนเก็บ achievement เราต้องเดินไป เราจะต้องเก็บทุก Now, achievement here's something special. You remember that broken test achievement that got left in the game on accident? Well, I'm developing a technology to simply give you the achievement. Yes. You see, you'll come to this lever, and when you pull it... Okay, perhaps I should have clarified. This is technology that will exist. Right now, the achievement is still fully broken. I'm not a wizard, Stanley, but I guarantee it will be fixed in the sequel to at last satisfy the hordes of ravenous... ทำไม uproariously demanding this feature. Gamers, we hear you, and I promise it will happen. ทำไมล่ะ มันพังอะ achievement มันค้างอะอันนี้เป็น achievement เพียงไม่กี่อันที่มันค้างไงนะ คือแบบ โอ้ย ความเพนในการที่แบบเหมือน achievement 99% อะไรอย่างเงี้ย ค้างอยู่ตรงนั้นอะมันเพน What else? What other exhibits haven't we seen แล้ว yet? คำว่าส้มเป็นที่มาจากส้มที่เป็นผลไม้ที่สีส้ม หรือส้มที่เป็นผลไม้ หรือส้มที่เป็นสีส้มอันไหนคือส้มเดี๋ยวอย่าพาเราเข้าลูปแห่งความคำว่าส้มสิ สรุปมันคือยังไงเลยเนี่ย My God The jump circle You know what? Let's bring the jump circle back for Stanley Parable 2 as well. It's... Oh, wait. You already spent all your jumps the first time we saw the jump circle. ใช่กระโดดหมดแล้วอ่ะ Oh, well. I suppose it can just be a nice decorative piece then. จ้ะ ไม่ยอมให้เรากระโดดด้วย น่าเศร้ามาก อันนี้คืออะไร No screenshot Okay, I'll be honest, I haven't yet decided on this one. I think that in the new version, the office could use a bit of decoration, like balloons. But I'm ออฟฟิศทุกคนจะ undecided มี on Get Well ตกแต่งให้มัน Someday สวย and Happy 12th Birthday. Which would you go with? เอาลูกโป่งกันไหนดีอะ Get well someday กับ Happy 12th birthday Stepnies ตอนเนี้ยมันเอาจริงๆนะมันมีคนรู้จักเราหลายคนเลยที่ติดโควิด ก็เลยแบบให้เขาแบบ Get well ดีกว่า เนอะเรา
อวยพรให้เขาอ่ะว่า หายจากโควิดนะไปะกดอันนี้แล้วกัน You know, sometimes when you solicit another person's opinion, it makes you realize that you knew which one you actually really wanted all along. What Happy 12th birthday, step-niece, it is. What กูกดอันนี้ไอ้Narrator แล้วส้มอันไหนที่มาจากเกาะส้มของผลไม้แล้วเดี๋ยว No, I've made my decision. We're moving on. นั่นสิคือเอาเป็นว่าครับคนเขามองแล้วคิดไอ้เนี่ยแหละส้มได้คิดแบบคิดคำมั่วๆขึ้นมาแล้วมั้ง เราก็นึกไม่ออกแล้วจ้าเดินต่อตรงนี้มันคืออะไร Whole Entrance Infinity มันคืออะไรอ๋อหลุม Here's an idea that I'm truly fond of. It's never been done before in a video game. This is in fact a hole that you can fall down forever. That's right. Infinite falling. หลุมโดด Until the end of time, if you like. A stunning leap forward for video games. You see, isn't it wonderful? One of my more ingenious concoctions, if I do say so. ผมก็งง To see the infinite hole, you can press the teleport button to pop back up to the top, and we can continue onward. มันบอกให้กด G เพื่อย้อนกลับขึ้นไป Now, I don't mean to be a bummer, but I do recommend you use the เรา to the top. อยากรู้ว่า Sooner rather than later spectrum of things. เผื่อมันอาจจะนี่ไงเผื่อมันอาจจะลงไปเรื่อยๆเราอาจจะทะลุไปอีกโลกหนึ่งอีกโลกอีกฟากอะถ้าเกิดเป็นหลุมแบบตลอด I don't know quite how to say this. ลง But it's possible that I slightly exaggerated the infinite nature of the hole. Is it a very, very deep hole? I'm certain it is. It's an extreme. I don't want anyone to say that it isn't an astonishingly deep hole. It is. Is it infinite? Well, that sort of depends on your definition of infinity. ทำไมมันดูเหมือนกับมันจะสุดอะ Is merely philosophical in nature. It's more of a ปอง Okay, well, good for you. You found the bottom of the hole. You found me out, Stanley. I'm a liar and a cheat, and you're so clever. สรุปมันก็มี Here is มันไม่ใช่ just Infinity you're Hole unusually fascinated by falling. What normal person actually wants to fall infinitely? I figured the hole was as deep as anyone would actually need. Don't you put this on me. You're the problem. เราเป็นอะไรเราแค่อยากรู้เฉยๆอะ Things got a little heated there. I think we both said some things we didn't mean. Why don't we just put all this behind us and agree to just call the hole mostly infinite?ถ้า mostly infinite ได้ Go ahead and press the teleport button to warp up to the top of the hole and we can move on. Okay. I'll just be up here when you're ready. ได้เดี๋ยววาร์ปขึ้นแล้ว Now, I'm for heaven. เลย I was right. The problem is you. The problem ไม่ใช่คือแบบ is too much. เผลอลั่นตกอะ A normal person would have said, yep, that's an infinite hole. เฮ้ย Forever till the end of time. Don't need to see it all, but not you. Oh, no. You have a weird sort of... เอ๊ะ Oh. Did the มัน hole สั้น even ขึ้น water to you this time? I couldn't help but feel ใช่ like ก่อน you spent a little less สีส้มมา time สีส้ม than you did before. สีเหมือนส้มก็เลยชื่อส้ม I didn't make เดี๋ยวเราเล่นอะไรกันเนี่ย it that not infinite. จากสมการโซเทียนไหนมาก่อน ส้มคือผลไม้ส้มที่เป็นสีส้มที่จะได้ส้มมากกว่าส้ม จากนั้นนำส้มมาลบออกเท่ากับแล้วกลายเป็นศูนย์ดังนั้นผมไม่รู้ครับ ใช่ ถึงนั้นเราทิ้งเรื่องส้มไปดีกว่า ปุ๊บไม่เก็ตเหมือนกัน I'm positively thrilled. ไม่เป็นไรโดดลงต่อ How could I have guessed? You're back in the hole. If Tong. this starts to become a thing where... Wow. Okay. Yes. I'm starting to become extremely certain that the hole is not only not infinite, but that it's growing steadily less and less infinite. I suspect that I'm starting to hit the point where it's no longer feasible to call the hole infinitely deep, even by the Deluxe overall standards for accountability and marketing. What's going on here? Stanley, I have no explanation for the uncertain nature of the hole's length. Here, let's try something. Let's pop back up to the top, and we'll see if it gets any shorter.
ขึ้นไปดู There it โอ is. เค The shame of my lie has come to haunt me. Not only is the hole not infinite, but it's barely even a hole at this point. It's more of a concavity, or even a very aggressive pivot. ถ้าเราเดินออกหรือเราจะโดดลงต่อ ถ้าเราดูจากอีกมุมหนึ่งจะเห็นปะมันปิดทิ้งไปแล้วมันปิดทิ้งไปแล้วเหรอนึงอะถ้างั้นเราก็โดดลงต่อดิต้อง Is this still appealing to you? I know you're obsessed with holes, but at this depth, I just can't see this scratching the itch. Oh, who am I to judge? You just do whatever it is you're here to do and hit the teleport button when you're ready to move on. อะไรกดปุ่มเทเลพอร์ตแล้วนะ Is the teleport button not อัน working? นี้มีแต่ส้มกับสีส้มเต็มหัวไปหมด Well, I mean, I really don't have an explanation. It was working just a moment ago. Try it again. กดโลอยู่นี่ไงเนเรเตอร์ Still nothing. Well, I suppose there is one thing I can do to fix this. I'm out. Goodbye, What? Stanley. You couldn't bear to be away from the hole, and now you'll get more time with it than you could ever have asked for. It's a win for everyone. You get to be with the hole. I get to do literally anything else. Take care, Stanley. I hope โชคดีครับคุณ you บิสกิต have a ขอบคุณที่มาดูที่เต็นท์โนรันนะครับ โอเค เดี๋ยวไอ้นาเรเตอร์เฮ้ยนาเรเตอร์อย่าwhat เกิดอะไรขึ้นอ่ะคือ BGM มันขึ้นน่ากลัวมากเลยนะเฮ้ยติงอะไรนั่นเดโดสเตโดอย่าเตะทำไมเกิดอะไรขึ้นมันทำอะไรเกิดอะไรขึ้น what เป็นแวร์บายฮาวแผ่นดีผีรอบเตียงขอให้ไม่ฝันนะครับขอให้ไม่ฝันดีกว่าจะได้นอนหลับสบายตื่นแต่จริงๆเพลงมันก็สนุกเลยนะเพลงเพลินดีอะ F เชยโอ้อ๋อนี่คือหน้าตาแซนเล่อะติงใช่ชาตรีรอบเตียงเดี๋ยวก่อนน่ากลัวมากกันนะตึงChange your perception ตึงอ๋อมันเปลี่ยนเพลงไปเรื่อยเนาะเพลงเมื่อกี้อยู่ไหนอะชอบเพลงเมื่อกี้มันยังมีคนหรอกำลังหาเพลงมันๆอยู่ตอนนี้เดี๋ยวทำไมเป็นดิกาล่ะเพลงนี้ก็เหมือนเมา โอ้มุมเนี้ยฉากมุมเนี้ยมันดูเหมือนไอ้นี่นะมันดูเหมือนแบบเรากำลังเล่นเกมผีสักอย่างไอ้เนี่ยเดี๋ยวไอ้นี่มันอะไรตัวร้ายในมาร์เวลเหรอ เอ้ากับหัวเฉย อะไรเนี่ยอ้าวกล้ามบึกสแตนเล่สวัสดีครับ Stanley. โอ้
you're awake. It seems you had sort of dozed off there, drifting away into dreamland. เอ้ย But we can't have that, Stanley, because this hole is just so darn fascinating that I want you to be wide awake for every second. เมื่อกี้แม้แต่ตัวในเกมมันยังฝันเลยคิดดูดิ Single moment. So how about if I just pop in from time to time and wake you up to keep you really truly focused on the hole? From the looks of things, you and I will have many, many years here in this hole, and I'm looking forward to all of them. เอากูออกไป I'll be back. Toodle pip. เอาเราออกไปไม่กระโดดไม่ได้เทเลพอร์ตก็กดไม่ได้ เอาอีกแล้วตัวเราเริ่มฝันอีกแล้วใช่ไหมเพลงขึ้นมาอีกแล้วเอ้าตัดทิ้งเลยเหรอรีสตาร์ทเลยเหรอมันรีสตาร์ทเลย Here we are. Go on. Try out some of the new features. ปุ่มจิมเราเล่นไปแล้วบักเก็ตยังขอลองดูอย่างอื่นก่อนแล้วกันดู exit ประตู exit ปิด infinite or fine in end ไหนลองไปดูใหม่หน่อยดิ the infinite hole มันปิดประตูไปแล้วอะไม่ปิดประตูมันล็อกไม่ให้เข้าอะ จัมเซอร์เคิลไปแล้วทีนี้เราก็เหลือแต่บักเก็ตแล้วหรอมั้งเอ๊ะเดี๋ยวทางขึ้น setting world champion แล้วมันเดินทางไหนนะลืมfree easy achievement เสร็จแล้ว that's new อันนั้นคืออะไรวะเหมือนนี้ยังไม่เคยไปฮะCollectibles. Now it's a real video game. In the Stanley Parable 2, you'll run around gathering up these miniature Stanley figurines. And what's truly innovative is that there will be no reward for collecting all of them. I don't want to stifle the intrinsic joy of watching a number go up. You simply collect all of them, and then you move the hell on with your unremarkable life. ก็คือหยิบปุ๊บแต่ก็ไม่มีรางวัลไม่มี achievement เหรอแต่มันบอกว่าถ้าหยิบไปก็ไม่มีอะไรมันเหมือนท้าให้เราหยิบอ่ะนี่ไงเป็นรูปคนพยายามเอาไอ้ตัวตุ๊กตานี่เด้อเนี่ยดึงปิ้งได้1ตัวแล้วเย่ตบมือฮักกชูเนี่ย collect them all เราก็เดินตรงไปต่อได้ปะไม่ได้มันปิดไปเลยอ่ะGod, it really is the worst when you collect everything in a video game and then they give you a big fancy reward for it. Absolutely tragic. ไปบักเก็ตอยู่เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปเดี๋ยวขอมาสักครู่หนึ่งได้ไหมครับขอเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวดื่มน้ำเยอะไปนิดหนึ่งเดี๋ยวผมมาสักครู่นะครับโอเคกลับมาใหม่แล้วเราไปต่อกันดีกว่าไปดูกันบักเก็ต A common complaint of the Stanley Parable was that it was confusing and paradoxical. That it engendered a chaotic sense of reckless despair in those who played it. Well, I'm happy to say that after much consideration, I've engineered a clever solution to this fundamental problem with the game. It's the Stanley Parable Reassurance Bucket. You see, Stanley, anytime you're holding the bucket, a sense of calm and ease will fill your mind and your heart. It's
It's true. As long as you hold on to the bucket, the many disorienting contradictions of the Stanley Parable will feel perfectly normal and perhaps even comforting. You may even come to long for the gentle embrace of jarring cognitive dissonance while the bucket is in your arms. And to be honest, it's a much more convenient solution for me than actually redesigning the game to be less เป็น uncomfortable. แป๊บเดียวที่แป๊บเดียวจ No ริง matter what pain in the ass that would be. Yes, ๆเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวไม่มีอะไรเมื่อกี้ the perfect solution. Come on, give it a try. ไหนบักเก็ตหยิบบักเก็ต Can you feel it? The glow of comfort, even in the face of crushing ได้ despair, must งั้น already be sweeping through your เจ้า body. ถังเนี่ย And in fact, จะเป็นเพื่อนใหม่เรา I say that I do believe the bucket lends you an air of charisma as well. I think that just holding it has made you the slightest bit more attractive as a person. The benefits of เจ้า the ถัง bucket seem to go on, don't they? All this and more await you in the Stanley Parable too. โอเคเท่าที่ดูก็น่าจะไม่มีอะไรมั้งแล้วเราก็จะถือถังไปงี้เนี่ยนะงั้นเจ้าถังเจ้ามาอยู่กับเราแล้วนะ Awards for most enjoyable bucket in a video game? That really should be an award if it isn't already. no screenshot จำ circle motivate hold button ถ้าอย่างงี้ merchandise เขามีเมิร์กเหลือไหนลองดูดิเอาได้หรือเปล่าไม่ให้เข้าอีกทีนี้เราต้องไปตรงไหนอะคือแบบมันก็ดูหมดแล้วนะ exit เหรอไหนลองเดินไปที่ exit หน่อยสิก็ไม่ใช่อันนี้ก็มาแล้วไอ้ achievement ก็ it just work get yours หมายกับว่าไอ้นี่นะเราก็ทำแล้วนี่อันเนี้ยคือเราต้องกด restart เนี่ย the game is now paused อ๋อครับผมก็ขอให้ฝันหลับไม่ฝันนะครับกระไรพูดฝันดีต้องหลับไม่ฝันดิเพราะถ้าเกิดเราหลับไม่ฝันเราก็ใจนี่เราก็จะหลับสบายหลับลึกก็ตื่นขึ้นมา refresh ตามนั้นเลยไหนโชคดีครับคุณ PDRK ไอ้ that's new นั่นคืออะไรนะไหนลองไปดูแป๊บหนึ่งนะ that's newอ๋อมันก็คือแอพิโลกเนี่ยงั้นเราน่าจะดูหมดแล้วมั้งงั้นเรามากดไอ้นี่ดีกว่าขอให้โชคดีครับบิ๊กอินเดอะเกมมาเกมแล้วกันโอเค All of his co-workers were gone. What could it mean? มันเกิดอะไรขึ้น Stanley เนาะ decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Oh, good. You noticed my sign. Yes, I have something very แล้วมัน exciting. คือเราก็คือต้องเล่นใหม่เหรอคือเราหยิบตอนนั้นก็ดูแบบหมดทุกอย่างอะนะไหนลองขึ้นไปใหม่ดิไม่น่าเลยไม่น่ากดรีสตาร์ทเลย Listen, Stanley, I've been reflecting on That's all. Stanley Parable and about how roundly disappointing this ultra deluxe version has turned out to be. The original Stanley Parable was a landmark, and any new content for it should live up to that legacy. So forget this ultra deluxe nonsense. I say we take it one step even further. Which is why I'm very proud to announce for the first time ever the Stanley Parable 2. ลืมหันอันนี้ก็ต้องหันทางนี้เนี่ยก็คือเมื่อกี้เรากดมาแล้วอะ Yes, you see, isn't this far superior to หรือว่าเรา a ห้ามกด re-release restart of เกม a few ไหน minor ลองใหม่หน่อย additions? Think of all the new territory we'll cover with a fully fledged sequel. An entirely new experience built from the ground up.
Why there are so many possibilities? It could งั้น go แปลว่า in เราห้าม so กด many restart different เกมแน่เลย directions. This is what fans have truly been asking for. Now, to be clear, I haven't quite nailed down what exactly the Stanley Parable 2 is going to be. เล่นใหม่ทั้งหมดจ้ะ Take a look at some of the features My I've God. been developing for it. I figure that if I can loosely organize a handful of interesting concepts, that surely the game will sort of naturally spring up around them. Here we are. Go on, try out some of the new features. เล่นใหม่ทั้งหมด For the Stanley Parable 2, เล่นใหม่ทั้งหมดจริงด้วยอ่ะ what do players really want? And of course, the first and most obvious answer is that they want to be individually recognized and... Sorry, I should have clarified. Right now, the button only says the name Jim. But of course, in the final game, this button will say your name, whatever name that is. Here, let's have you role-play as Jim to really simulate the full experience of this feature. Just play along. I promise you'll love it. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เต็นท์นรันนะครับเพื่อนนี่ Clear your mind. ตอนนี้จริงๆอะครับคือผมนั่งเล่นตรงนี้ไปแล้วรอบหนึ่งแล้วผมเผลอกดรีสตาร์ทเกมด้วยปุ่ม begin the game again แล้วแบบมันต้องเล่นใหม่อ่ะ ก็เลยแบบพยายามนั่งสงสัยอยู่ว่ามันจะมีอะไรเพิ่มหรือมีแค่นี้เหรอ ไม่เราจะไม่ให้มันจบ กำลังนั่งเศร้าอยู่ All right, fine, whatever. It's just a meaningless button that says Jim. Happy now? Get out of here. I'm done with this button. Why don't you go humiliate me in front of a different feature that I worked very hard on? โอ้ย Narrator If you'd only played along, that would have been your name, the button says. But no. Instead, I can't even think about it. I'm taking the Jim button away. Jim. ไม่กดปุ่มนี้สนุกดีจ้ะไปดูฟีเจอร์อื่นที่เราเคยเล่นแล้วรอบหนึ่งดีกว่า เกินนั่งเศร้าเอาถังก่อนแล้วกัน Maybe I'll only let people named Jim play the Stanley Parable 2. ดูคนก่อน What I've created here. Narrator ก่อนน่ะเราแค่อยากกดปุ่มเองเนอะ A common complaint of the Stanley Parable was that it was confusing and paradoxical, that it engendered a chaotic sense of reckless despair in those who played it. ไม่มีอะไรสักหน่อย I'm happy to say that after much consideration, I've engineered a clever solution to this fundamental problem with the game. It's the Stanley Parable Reassurance Bucket. You see, Stanley, every time you're holding the bucket, a sense of calm and ease will fill your mind and your heart. It's true. อ๋อ Hold onto the bucket. นี่ไงถังมาแล้วสวัสดีเจ้าถัง Parable will feel perfectly normal and perhaps even comforting. You may even come to long for the gentle embrace of jarring cognitive dissonance. เจ้าถังเพื่อนใหม่ It is in your arms. And to be honest, it's a much more convenient solution for me than actually redesigning the game to be less uncomfortable. Can you imagine what a pain in the ass that would be? Yes, the bucket is the perfect solution. Come on, give it a try. ถ้าเกิดไม่หยิบถังมันก็ไม่ปล่อยเราออกกันนะงั้นโอเค Can you feel it? The glow of comfort, even in the face of a crushing despair, must already be sweeping. แต่ชอบสำเนียงคนพากย์ Narrator มากเลยนะคือแบบ กวนดีอ่ะ I think that just holding it has กวนเท้าดี made it the slightest bit more attractive as a person. The benefits of the bucket seem to go on and on, don't they? All this and more await you in the Stanley Parable 2 โอเคป่ะคือเหมือนกับว่ามันต้องเล่น Does anyone give out awards for most enjoyable bucket in a video? Okay, I'll be honest, I haven't yet decided on this one. I think that in the new version, the office could use a bit of decoration. Like balloons. But I'm undecided on Get Well Someday and Happy 12th. คือคราวที่แล้วอ่ะเรากดเลือก Get Well Someday แล้วมันโผล่มาเป็น Happy 12th Birthday Step นี้ถ้างั้นถ้าตามโลจิกแล้วคือเรากดปุ๊บมันจะได้ตรงข้ามมันก็กดนี้เราอยากได้ Get Well Someday เพราะช่วงนี้คนติดโควิดเยอะก็เลยแบบอยากให้เขาไอ้เนี่ยอยากให้เขาหายกันไว
Get well นี่ไง someday Get Well is Someday yours. โอเคเราหลอก Narrator ได้ เพราะเรารู้อนาคตแล้วไงล่ะ Or actually, maybe I should have gone with... No, I've made my decision. Okay. We're moving on. แล้วทีนี้เราหลุมมันไม่ใช่หลุมไอ้นี่ มันไม่ใช่หลุมที่ลงไปตลอดกาลแต่เราจะเชื่อ Stanley, here's an idea that I'm truly fond of. It's never been done before in a video game. This is in fact a hole that you can fall down Forever. That's right. ได้ Infinite falling. โดดเลย You จึ๊บ can fall until the end of time if you like. A stunning leap forward for Ah. video. You see, isn't it wonderful? One of my more ingenious okay. if I do say so. Now then, since you've gotten to see the infinite hole, you can press the teleport button to pop back up to the top, and we can continue. Great. Now, Okay. I'm very excited to show you even more of my ideas for the sequel. ไม่ได้ตั้งใจจะเดินลงนะ And I guess we're back in the hole now. Did you really need to see it again? I don't know what else there is to say, Stanley. It's an infinite hole. It's exactly what you're doing right now, but forever. โอเค There are so many other fascinating exhibits that I've prepared for you. I really spent quite a lot of time on all this, and I would very much like to show you some more of them. How about we go ahead and press that teleport button again so we can get back to what's really important about... Oh, goodness. Well, this is rather embarrassing, Stanley. I'll be honest with you. I truly did not believe that anyone would actually stay in the hole long enough to hit the bottom. Yes, I know, I told you the hole was infinite, but come on. Who actually wants to fall forever? The hole was plenty deep. It was more than deep enough, in my opinion. Maybe it's you who likes falling too much. Maybe you're the problem. Things got a little heated there. I think we both said some things we didn't mean. Why don't we just put all this behind us and agree to just call the hole mostly infinite? If that works for you, then go ahead and press the teleport button. โอเค to warp เดี๋ยว up เดิน to ห the ลบ top ๆก่อน of the เรา hill. ใส่คอนเทนต์นี้ละ I'll just be up here when you're ready. โอเค เดินออกจ้ะยอมแล้วเราไม่โดดต่อก็ได้ขี้เกียจฟัง Narrator บ่นแล้ว ไหนขอดูหน่อยดิว่าชื่อมันเปลี่ยนยังถ้าเกิดว่าเราโดดจนจบมันจะบอกว่า infinite hole find its end เนี่ย its end mostly infinite hole แล้วก็ jump circle You know what? Let's bring the jump circle back for แล้วก็ Stanley เดินออก Parable ปึ๊ too as บ well. It's oh wait, you already spent all your jumps the first time we saw the jump setting a circle. champion นั้นไปแล้วโอเค Well, I suppose it can just be a nice decorative piece then. ไหนลองไปดู the new that's new วันนี้ นี่กำลังพยายามสปีดรันตรงนี้อยู่ Epilogue would be fun, wouldn't it, Stanley? Yes, it would go at the end of the well, we'll figure that out later. โอเคตึ๊บแล้วก็เดินมาตรงนี้ นี่เป็น easy achievement นี่ก่อนตึ๊บ out of order you already been here จ้ะ แล้วก็ achievement โอเค Now, here's something special. You remember that broken test achievement that got left in the game on accident? Well, I'm developing a technology to simply give you the achievement. Yes. You see, you'll come to... Okay, perhaps I should have clarified. This is technology that will exist. Right now, That the will achievement exist. is still fully broken. I'm not a ก็ยังพัง wizard, อยู่นี่เอง but I guarantee it will be fixed in the sequel to at last satisfy the hordes of ravenous fans all over the world. Gamers, we hear you, and I promise it will happen. What else? What other exhibits haven't we seen yet? ก็ยังมีอันไหนที่ยังไม่เห็น Calling it the Stanley Parable 2 is just so much catchier than Jump Ultra Circle Deluxe, don't you 5 think? this map อะฮะ Ultra Deluxe? Kill What does it free even achievement mean? But the Stanley ได้ไป Parable แล้ว 2, now that's an artistic Button the statement say name right อะฮะ there. Sad It's Merc future-oriented. ได้แล้ว It screams progress and innovation and Setting the world long-term champion franchising potential. 3 Epilogue ไปแล้ว Collectible A9 Collectible ไปแล้ว E Exit เราเดินมา Exit ได้ไหมอะอ๋อเข้ามาทางนี้แล้วก็ Exit โอเคเข้าใจแล้ว
แล้วคราวที่แล้วเราไม่ได้กด exit ก็เลยจบเราไม่ได้ All เดิน right. มา exit Have you seen everything you wanted to? Ready to move on now? ไหนขึ้นไปดูสิ So, Stanley, what do you think? Do you like all of the new features? Yes, I know it's not exactly clear yet how exactly these features will come together as one single coherent video game, but I can feel it in my soul. It's going to work. There's definitely a good game in there somewhere. Say, let's do an experiment. I'll arrange these new features together and we'll see whether or not it coheres into a meaningful gameplay experience. Okay. Are you ready? Here it is. I give you The Stanley Parable 2 ใช่จริงด้วยแค่เนี้ยWell, I mean, there's potential here, right? It's sort of. Hold on. Let me do a different arrangement. Okay, yes, this is much better. I feel good about this. Here we go. Version 2. Who am I kidding, Stanley? This isn't a coherent video game at all. It's a lot of gags. And I do very much enjoy creating gags, but they don't add up to anything. I wanted more than anything to create a sequel that would capture all the magic of the first game. I wanted fans to love it. No matter how good these gags are, they won't stand on their own. They would need the structure and the gameplay of the original. Wait, maybe that's it. I can take the original Stanley Parable and simply, well, insert a few of my new features into it. With respect, with care for the vision and integrity of the original game. Would it possibly work? I suppose it could, but it would need a really, really tremendous title screen. A title screen that says with bold and uncompromising conviction, this is the Stanley Parable 2 Let me see if I can whip something up. All right, perfect. Go ahead. Take a look. ไหนนี่อ่ะขึ้นแล้ว Stanley Parable 2แล้วทำไมมันเป็นสีแดงงั้นนะ มันเป็นสีแดงน่ากลัวเนี่ยเอาจริงๆไหนลองเริ่มเกมดิชึ This is the story of a man named Stanley. ไหนดูซิจะมี Stanley worked อ๋อนี่อ่ะมีนี่ละมี where he บอล was ลูนละ employee number 427. Employee number 427's job was simple. He sat at ส his กิปดีกว่า desk in room. สกิปดีกว่า เนี่ยมันมีพวกบอลลูนมาแล้วจากเมื่อกี้ All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Oh, please. Are you really just doing this for the อันนี้เราทำแล้ว achievement? งั้น Click เรา a ข้า door ม 5 times. Is that... Stanley picked up the bucket. นี่ไงมีถังแล้ว I hate Monday Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. ไม่ door on the right This was not the correct way to the meeting room, but Stanley had felt the bucket calling to him, telling him that the employee lounge was simply the place to be. ไหนไปดูสิ And here it was. Had the bucket turned out to be correct? Was this better than the meeting room? Yes, Stanley thought to himself. Yes, perhaps it truly was. How insightful the bucket turned out to be. ไหนลองยืนเฉยๆดิพวกเขาแล้วให้ยืนเฉยๆ Narrator มันจะบ่นว่าแบบนี่ the sequel is not part ใช่ Truly, being here with the Nia. bucket was a grand adventure. Stanley reflected on all they'd been through together. First, walking through the door on the right. Then walking to the lounge. Then arriving at the lounge. What a thrilling journey the bucket had inspired. ไหนลองยืนนิ่งๆต่อแป๊บนึง Perhaps this was where the bucket felt most truly at home. Here in the employee lounge. Perhaps it's the only place a bucket can even feel at home.
เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำสักครู่นะครับเดี๋ยวมาแป๊บเดียวนี่เอาอันนี้มาแปะไว้Stanley decided to just give the bucket absolutely as much time as it needed to be in the lounge. Clearly, the bucket and the employee lounge shared a special connection. โอเคเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งครับสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดเกมทิ้งไว้เผื่อ Narrator มันพูดอะไรสักอย่างโอเค But finally, the bucket was done being in the lounge, and they took the first open door on their left to get back to business. No, Said the bucket. don't go to the meeting room. Go somewhere else. The cargo lift, yes. Go there. Go to the cargo lift. You found one of them. One of the miniature Stanley figurines. Remember, no reward for collecting all of these, only the intrinsic pleasure of a job well done. You can't buy that sort of happiness, Stanley. God knows I've tried. So, I implore you to savor each and every moment you come across one of these beautiful figurines. Okay, this is day number 209. อ้าวลืมเปิดไมค์ ก็ขออภัยด้วย I don't even know. บางทีก็ลืมเปิดไมค์ Nothing feels real anymore. ไม่มีอะไร The longer I study this bucket, the less sense anything makes. The sheer euphoria I feel every time I pick it up. No matter how many times I've done it, it's always the same feeling. And the emptiness in my chest when I set it down. It doesn't make sense. There's no explanation for it. I still haven't figured out why I see the world so differently when this bucket is in my arms. Why everything feels so. What do I do with this treasure? I can monetize it. แน่
จะขายซะด้วย Thinkable the amounts of money people will pay for even just an hour with the bucket. This is my golden ticket. But โอ้ as soon as this gets out, there's going to be a target on my back. Even now, I don't know who might be trying to get. โอ้ What's that? Who's there? เดี๋ยวลาก่อนมันดูกลายเป็นเกมผีแล้วเนี่ยพี่อย่าสิเกมแบบนี้อย่ามาทำเป็นเกมผีเซอย่ามาทำเป็นเกมผีสิแบบเนี้ยMy God! All his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Stanley lifted the bucket into his arms, and a wave of comfort rushed over him. My God! Stanley clutched the bucket tightly to his... This was not the correct way to the meeting room, but Stanley had felt the bucket calling to him, telling him that the employee lounge was simply the place to be. And here it was. Had the bucket turned out to be correct? No, never mind. The bucket was wrong. Stanley took the door on his left ไปทางซ้าย to go ไม่ไป back to the meeting room. No, Said the bucket. don't go to the meeting room. Go somewhere else. The cargo lift. Yeah, good, Said the bucket. Now ride the lift all the way to the top. There's something up there I need you to do. ไม่เราจะไม่ทำตาม Stanley did not question why or how this bucket was speaking to him. It should have alarmed him, of course, because buckets can't talk. But Stanley chose not to think about this obvious fact. He was firmly convinced that the bucket had spoken to him, and he unthinkingly did whatever the bucket asked. แต่เราโดดลงนะเดี๋ยวแล้วตรงนี้จริงๆต้องมีอะไรสิ No, stop. Look there on the wall. You see, there's a sign right there. It says, no buckets past this point. Stanley, how could you think it was okay to bring a bucket here? Unless, what if the problem is that you actually don't know what is a bucket and what isn't a bucket? What? I suppose that would explain a lot about your behavior up to this point. What? Which, if that's true, well, my goodness, I think we have to do something about it. This misunderstanding could have dire consequences on the entire rest of the game if not addressed quickly and properly. So much of the impact of the story is dependent on your understanding of what is and อะไร isn't หรือ a ไม่ใช่ถัง Please, step in here for a โอ minute. เคไหนอะนี่ is this a bucket Now then, I'm going to run you through some test scenarios and you'll tell me whether or not the thing I'm showing you is a bucket. Simple enough, right? This should tell us everything we'll ever need to know ปรับ about ไม่ได้ what อะ is or is not a bucket. Okay, let's begin. Item 1. Is this a bucket? นี่คือบักเก็ตไหมไม่ใช่อ่ะเอ้า Correct. It is a hologram of a bucket, not an actual bucket. what ไม่ใช่บักไม่ใช่ถังเหรอ Item 2. Is this a bucket? ไม่ใช่เอ้า Correct. It is a 3D printed recreation of a bucket, not an actual bucket. แล้วมันถูกได้ไง Item 3. ไม่ใช่ Is this a bucket? Incorrect. This is a bucket. เอ้าสรุปคือใช่คืออะไรวะเนี่ย Item 4. Is this a bucket? ไม่ใช่Correct. This is a tractor and not a bucket. To be honest, I just sort of put this one in here as a gimme, but I was starting to get concerned that even this might be too much for you. Thank you for not making me look like an idiot. Okay, next one. โอเคในอันถัดไปมีเครื่องสัตว์อ่ะเป็นบักเก็ตอะ Correct. This is a bucket. ทำไมเป็นถึงเป็นบักเก็ตได้วะบางทีก็สงสัยคืออะไรกันแน่
Item 6. Is this a bucket? ไม่ใช่ Trick question. Both. Gotcha. what Item. Wait, hold on. I can't find the next one. Let me see. Should be around here somewhere. หาไม่เจออีกหาให้ดี Narrator เอ้ยอุตส่าห์ตั้งใจตอบเลยนะ Yes. Thank you. There's nothing here. Of course it isn't a bucket. We both know full well that nothing isn't a bucket. Wait, when I say Nothing isn't a bucket. that makes it sound like I'm saying everything is a bucket, which of course is not true. Unless, is that what you think? Answer me straight, Stanley. Are you trying to tell me that you believe everything is a bucket? อ่ะ You know what? I'm too confused to even sort it out. I've lost all sense of perspective. What is a bucket? What isn't a bucket? Mere moments ago I could answer these questions with confidence. And yet now I'm somewhat adrift. เฮ้ยเดี๋ยวคนเตรียมบทเองอย่ามึนเองสิ Am I a bucket? Stanley, I can't keep doing this. I'm losing myself, and myself was all I ever had to begin with. I'm afraid the bucket is threatening to tear our relationship apart. I can't have that. I'm sorry. But I'm going to erase all buckets. เดี๋ยวอย่าลบถัง Okay, here we go. ติ้งดีดนิ้ว What happened? Is everything gone? Why did everything disappear? Wait, was everything a bucket? Every single thing in the game was a bucket. Oh my God, I had no idea. How could... Except me. I'm not a bucket after all. And you, Stanley, you're still here. You're not a bucket either. Oh, this is wonderful news. We're not buckets. Yes, I actually feel much more at ease right now. It's delightful to get some clarity on that issue, but it doesn't change the fact that we haven't got a game. So, tell you what, I'll reset everything and we'll put back all of the buckets, okay? And we'll know that it's all a bucket. But if you run into anyone else, maybe don't mention that. Who knows what that information might do to a person. All right, here we go. โอ้ยโอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เราว่าเราพอแค่นี้กันดีกว่า ไว้คราวหน้าเป็นการไปจนภัยระหว่างสแตนเล่กับเจ้าถัง ก็คงเป็นอาทิตย์หน้าแต่มั้งน่าจะเล่นกันต่ออีกสักรอบอยากรู้ตอนจบมันน่าจะมีหลายแบบ งั้นเดี๋ยววันนี้ผมก็อาจจะขอไปก่อนนะครับทุกคน เราก็ไลฟ์กันมา1 ชั่วโมงครึ่งตามปกติของที่ผมไลฟ์ก็ไว้เจอกันคราวหน้านะ ผมก็ไปทำธุระสักครู่หนึ่งก่อนก็ไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย